Me phav phav nyiaj koj xwb. Me twb tsis cem ntuj. Me muab phav nyiaj no xwb. Me muab phav nyiaj no xwb, me pais phav nyiaj. Me nco nco koj ntuj. Pais me puag ib teg. Muab nws niam puag ib teg mas nws niam nco nco. Me nco nco me puag ib teg. Me puag xwb, me puag xwb. Me puag me muab phav nyiaj nws xwb, txhob quaj. Txhob quaj, koj hais lus nrov nrov ces nws haj yam ntshai kav liam xwb. Me muab phav. Txhob quaj. Cub pas me thiab. Cub pas thiab me mos. Cub pas thiab, cub pas. Me twb tsis coj nws mus, me saib nws ne. Twb tsis kam, twb tsis kam, twb tsis pub pais. Wb pais, wb pais, wb tsis kam peb me os. Tso rau nws phob. Cub pas me thiab na. Cub pas me, cub me pais ib me pais. Cub pas me. Me tsis cia nrog nws me no nws phob no nyob xwb. Me nco nco me puag ib teg me cub pas me pais me mas npais hmoov. Twb tsis kam, tsis kam, tsis kam, twb tsis kam, twb tsis pub hmoov pais. Me puag nws, me puag nws. Me pais lawm. Qhob noom noj ne mas. Ces tsis nqa qhob noom tso rau nws na. Qhob noom, qhob noom rau nws. Hais tsis no, nws tsis kam pais, me tsis coj nws pais ne. Me tsis nqa ne, me cia nws phob nyob. Coj nws noob pais nws cia noob ne, coj noob los na kuv dag nws tias. Yuav pais coj nws tus noob los nws puag ib teg mas nws noob los nws saib ib teg tso nws nco nco li.